Hello, good. Hello, nan dam hna maw? Ka hin hmasa bik ah Religious and Political Voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzaan biaruahnak kan van luh hlan te ah hika hin Joshua Van kong te kha interview tuahnak te ka van chuah ta lai. Cun kan van zoh ṭhan te lai. Now, is your background, are you a, is your background boxing? What was your childhood like? Take me to the beginning, Josh. Take me to the beginning. When I first got here, man, you know, I always want to be a pastor, you know, a preacher and things like that. But then I, you know, we got a All right. Hika zawn te hin Joshua Van hika hin UFC ai thong ve mi pa nih hin interview van tuah mi te kha mah te kha atu tan ah a video ka zoh mi lak ah khan ka lung a ka van lak ngaingai mi a si. A bia kha kan van tlaih khawh lo sual a si ah ka van replay ṭhan ta lai. Ṭha ten van ngai ta hmanh hna usih law. Now, is your background, are you a, is your background boxing? What was your childhood like? Take me to the beginning, Josh. Take me to the beginning. When I first got here, man, you know, I always want to be a pastor, you know, a preacher and things like that. But then I, you know, we got it wrong. Okay, hika hin bia van halnak te ah khan a ngakchit lio ah thil a tuahmi interest mi kha van hal tikah nihin ni caan ah vawlei cungah champion a simi Joshua Van flyweight UFC ah champion a simi nih a rak chimmi ai rak tinhmi a rak duhmi cu boxing UFC fight rak si loin preacher pastor ṭuan kha a rak si diam. Cucucu interesting ngai pakhat a si. Cucucu zeitindah transaction a van um timi kha le atu bantuk dirhmun a van tonmi kong he pehpar in khan tutan ah hin van chim ka duh i a si ahcun Okay. Tuzaan caan ah hin van chim ka duhmi hi quality kong a si. Kan miphun le ram sersiamnak ding caah kan herh bakmi hi quality a si i cu quality cu zeitindah kan quality cu kan chuah khawh lai, a langh khawh lai, mipi caah, innchungkhar caah, ram le miphun caah cu quality cu zeitindah a chuah khawh lai? Kan i neihmi Pathian nih an kan pekmi hi kan quality hi a rak um cio. Sihmanhsehlaw mah cucu a chuah kho lomi tampi kan um. Cu quality cu zeitindah kan chuah khawh lai? Cu chuah khawhnak cu zeidah a source a si, zeidah a root cause a si timi kha tutan ah hin van chim ka van duh i a hram a thawk in dongh tiang ngai huammi nih cun van ngai ding khan kan van sawm hna i chikkhat te ka van share ta la group pakhat pahnih hrawng ah in dih lang. Cun Tuzaan caan ah hin van chim ka duhmi hi a pakhatnak ah quality kong a si i title ka van tar duhmi cu quality kong a si i cu quality kong he pehpar in ai van pehtlaimi cu nihin ni caan ah Joshua Van kong tlawmpal te ka van langhter lai. Joshua Van kong ah hin zei kan ti lai phun hnih tein van langhter ka duhmi a um. Le pakhat cu quality kong si i pakhat deuh zong cu zeidah si ti cun Laimi nih a bik in preacher a simi nih tahchunhnak kan lak i bia kan chim tawnmi ka pom lomi kan remh a herh tiah ka ruahmi mah cucu si cun pakhat cu a hram a thawk ah van chim hmasat ka duhmi cu fim cawnnak kong he pehpar in a si lai i mah cucu scholarship kong he a si. Scholarship kong a si. Cuti cu US nainganzi kong he zong han tlawmpal te ai van pehpar pah lai. A cheukhat cu reality a si lomi ah khan kan kaa a kau, bia duh paoh in kan chim. Asihmanhsehlaw kanmah nih zeitindah kan ton tak, zeidah kan herh tak, kan Chin miphun level he zeidah kan si tak timi hi kan i theihfian a hau i. Cu kong cu tutan tahchunhnak ka van lak tikah hin Indiana state ah a ummi innchungkhar fa neimi hna hrang caah khan a van si lai i mah hihi pakhatnak bik ah ka van chim lai. Cu ka van luh hlan ah atutan ah intro ah van lut ta ka duh. Kei hi 2017 in khan talk show hi ka tuah. A cheukhat nih cun talk show ka tuah i Bible kong a si ah, nainganzi kong a si ah ka hal hna tikah khin ruahdamh in a hal hna rua, a chim sawsawh rua. Keimah pumpak in ka chim zongah cikhat lungtho in a van chim sawsawh mi phunphai khin a ka ruatmi zong khi an um in khin ka ruah. Sihmanhsehlaw kan ram a ṭhat lo tikah zeitluk in dah kan khuaruahnak, kan mindset, cun kan nunnak ah siseh, kan biachim holhrelnak ah siseh, kan khuaruahnak ah siseh, a mature person sinak ding caah a puitling deuhmi miphun kan sinak hnga ding caah hin mah hihi vei online in hin lecture educate i pek a hau timi hi kan miphun dirhmun ka rak hmuh ruangah mah hihi ka rak tuah hnawhchanmi a si. Cucaah cun keimah nih zeimaw caan tete bia ka van chim ve tikah khin mah hi cu a herh ka tinak zawn tete ah ka van chimmi a si i tutan zong hi keimah lawng ka van ṭhu i van, ka van chim. A ruang cu hika zawn te zong hi keimah nih ka rak thoknak in ka kalpimi ka principle ning tein khan a process tein hin interview ka tuah hna siseh bia ka chim ah siseh ka kal peng i ka van chim duhmi cu lakruak ti bantuk in hi bantuk pawngkam thil a si ruangah ti sawsawh in vuk ti lungtho in emotional menmen in khan ṭhut in online ah khan bia chim kai tim bal lo i ka process ning tein ka tiluan ning tein khan kha he khan ai van tongmi pawngkam thil kong he pehpar in khin ka ṭhu i ka van chim tawn lengmang mi khi a si i mah ruangah nizan nai tan te ah khan mino a simi ka ti lai cu ka hin Chinland Club ah rian ka rak ṭuan ṭi hoi Salai Ceu a si ah cu khawh cun media a ṭuanmi hika hin Laikhal kan theih lai. Amah zong kha nizan nai tan te ah khan biaruahnak kha ka van neih hna. Cu biaruahnak ka neihnak hna cu nihin ni ah kum nga dothlennak kan kal cang i Lai miphun nih kan miphun dawt ning dan he cikhat lo te ah meiphu alh tihrah a lian i van lian i cikhat lo te ah a lo dai colhmi miphun bantuk khi kan si zia khi kan dothlennak 2021 a rak si hlan in khin zei kan ti la ka hei cuanh i ka hei hmuh khawh ve ning kha a si ko. Cucaah hi bantuk thil zong hi a rak si te lai, a phan te lai timi khi ka ruah cia, ka hei hmuh ciami khi a si. Le thil khi ka ruah ning dan tete in khin thil khi kam khat leng kan chim si nai ngai i a tuai kho kan ti lai cu. Khi ka cuanh ning dan tete in khin thil hi duhsah duhsah tete in khin a kal cuahmah ko timi khi ka hmuh ning a si. Keimah ka dirhmun ka hmuh ning cun. Mah khakha si cucaah cun nizan nai tan ah khan anmah zong kha ka van tuah hna i zei ruangah zeitluk in dah anmah zong nih an personal in ram le miphun an dawtnak ah hin an dawt ning he an i fian timi kha biahalnak ka van neihmi hna seh phundang deuh tein ka van chim duhmi cu anmah kha zei an si lo ka tinak si lo khan cu hlan ah cun educated person deuh tete ka ti lai. Mah khakha bia ka hei ruah hna zei bantuk hngalhnak fimnak dah an kan pek lai timi hoih in bia ka ruah hna. Sihmanhsehlaw nizan nai tan i bia ka ruahmi hna cu phundang deuh te si. Anmah an nun practical life in zeitindah an ton. Cu an tonmi cu zeitindah kan miphun an kan hrawmh khawh lai timi kha a si. A ruang cu ka halnak hna ruang cu Lai miphun nih thil kan tonmi hi ai khat dih ko. Ai khat dih kan ton ning dan, kan harsat ning dan he kan lamthluan he ai khat dih. Cucaah cun anmah pahnih hi cu practical life in an tonmi kha sharing kan tuah tuah hna seh tiin ka van sawmmi hna si. Kha chungah khan keimah zong nih tlawmpal te ka chimrelmi a um. Le khaka zawn ah khan ka chimmi cu ramdawt timi hi amaru ka langhter i ka chimmi cu ramdawt timi hi zei kan ti lai misifak mirum mifim mithiam eh ti thleidan loin dawt khawh a si. Sihmanhsehlaw understanding timi hngalhfiannak taktak hi cu ramdawt timi zawn ah hin fimcawnnak ngeih lo le fimcawnnak duhnak thinlung a ngei lomi le a cawng lomi nih cun i fian khawh a si lo. Cucaah cun zei thil kan tuah paoh ah khin inn kan sak zongah a hrampi a feh hau i thingkung kan cin zongah a hram a feh hau i a hram a bian a si ahcun thingkung kha thlichia nih a thluk colh ko. Cucaah cun ram le miphun dawt ti tik zongah khan ahopaoh nih kan dawt ko lai. Sihmanhsehlaw understanding timi zeitluk in dah kan ram hi dawt a herh timi kha thukpi in hngalhfiannak understanding kan neih khawh lo a si ahcun nihin ni ah kan lungfak lai i ram kan dawt lai, tangka vuk vuk kan thawh lai. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna kha kan duh ning in an cang lo, kar an hlang kho lo kan ti ko hnga. CDF eh CNA eh an rem lo eh kan van ti tikah kam khat mah bantuk luala menmen ahcun kan ram le miphun kan dawtnak taktak he understanding kan neih lo tikah a hram kan bunhmi a thuh lo tikah cun cu bantuk menmen ahcun aiza khim kan aiza khim kan si lai. Cu bantuk nih kan thinlung an kan hrawh tikah kan thinlung a zor colh ṭhan ko lai. Cucaah cun ram le miphun dawt timi hi fimcawnnak a duhmi taktak lawng nih hin vei biatak deuh tein kan i fiang lai, an i fiang lai tiah khan naitan ah ka chimmi a si. Mah cucu zei ruangah a si ti si ahcun kam khat lei ah kan chim a si ahcun kan fiannak ding caah fimcawnnak tangkua tanghra te lawng kan kai i a cheukhat cu tangkua tanghra zong kai a huam lomi kan um. Tangkua tanghra kan kai i aiza khim zong kan um. Tangkua tanghra kan kai le hi vial cun a za ko tiin future vision dream a ngei lomi kan um. Le cu bantuk level ah khan kan i zat cang tik ahcun a sual lam cu lungfahnak timi kan nei ti lo timi kha a fiangmi kha a si. Lungfahnak pe kan nei lo cu. Kawl ralhrang nih khin an kan doh hlan ah fimcawnnak sang kai kho ding in an kan tuah hlan ah phundang kan chim si cun kanmah tein lungfahnak nei lo in hnawh a soh cangmi minung kan rak si. Cu tikah tangkua tanghra menmen in vei kan life kha kan hei donghter. Sianginn kan kai khawh le kai khawh lo cu ram ṭhat le ṭhat lo cu phundang kan thinlung put kha zeitindah a rak um, ai rak sem, zeitindah kan khuaruah ning a rak si timi kha mah kha ka van chim duh. Kanmah le kanmah te khan khaka zawn kan cun i check cio ding khan kan van sawm hna i tangkua tanghra menmen i kan i zat tikah zei kan ti lai lungfahnak kan nei ti lo. Chim duhmi cu ram le miphun dawt timi cu kan ram zeitindah kan ser lai, fimthiamnak lei in, chawleh chawhrawlnak in, support in siseh a phunphun in ram zeitindah kan ṭhanchoter lai timi dream ngeih tikah vision ngeih tikah cu pawl vialte cu cawnnak a herh dihmi a si. Cawnnak loin zeihmanh quality ṭha a chuak kho lo timi kha ka van chim duh. Nihin ni caan ah bianabia ah hin Joshua Van kong zong hi ka van lak te lai quality timi kong ah. Le Joshua Van kong kha cu step pahnihnak ah van chia ta ko ning law ka van lut dengmang le hika hin scholarship kong te hi quality kong ah he pehpar in hin education he pehpar in tlawmpal te Indianapolis ummi hrangah ka van chim ta lai. Nihin ni caan ah hin US ramkhel ah thil a ummi bia cu reality a si lomi ka ti lai. Cun food stamp eh Medicaid eh ti bantuk kong kan van chim an van chimmi ka zoh tikah khin cheukhat nih cun D party pawl cu food stamp a duhmi food stamp ai bawhmi rianṭuan a tha thumi ti bantukin khin an i la an chim an rel. Sihmanhsehlaw khi a chimtu khi mirum taktak an si hnga maw ti ka ruat. Kan Laimi hi US ram ah hin mirum taktak hi kan tlawmte timi hi chim ka duh. Mah chim ka duhnak cu hi scholarship kong he hin ai pehpar. Cucaah cun thil hi the real world ah hin kar kan hlan tikah zeitindah manage kan tuah thiam a hau. Kanmah Chin miphun immigration dirhmun in a ram thumnak a rak rami hrangah hin zeitindah innchungkhar ca in manage kan thiam a herh timi hi van langhter ta ka duh. Le a cheukhat nih cun i nautat bantuk khi mi lungfahternak i zuam bantuk sawsawh nak menmen in D party cu food stamp an duh, Medicaid an duh ti bantuk thathu rianṭuan an huam lo ti bantuk menmen in khin an chim i annih zong an huam taktak hnga maw? Cun kam khat lei ah an income zong zeitluk dah a ṭhat hna maw? Mah khakha kanmah le kan dirhmun cio kha reality kha kanmah tein khan kan i thei ko, kan i check ko. Kan i check awk a si i van chim ka duhmi cu Lai miphun cu kan rum taktak lo. Kan rum lawlaw lo hika ram ah hin. Rian kan ṭuan hna i khua kan sak tikah hin a nung kho fangfang te kan si hna. Inn bill, lo bill, motor bill, electric bill a pe kho fangfang kan si hna. A rum deuh timi zong nih an rum deuh ning in an inn le lo ṭha deuh. Bianabia nihin ni caan ah ar ar te pawl a zuami hei ti ko hna usih. Khi bantuk pawl zong khi zei kan ti lai a rum deuhmi an lo a sanatein an leiba tam deuh ve an bill tam deuh ve i a rum ngai taktak in phaisa bank ah hin a million in a ting in ai chiah cia in a nungmi hi Laimi hi kan tlawm te. Le cu bantuk dirhmun cu a si tikah reality ah kan ruah hnga dingmi cu atutan ka chim hnga dingmi hi Indianapolis ca lawng ah si lai. A ruang cu 21st century scholarship timi hi Indianapolis caah a si. I hi scholarship hi tang sarih tang riat hrawnghrang an si ah khin ngahmi a si i cu ngah khawhnak hnga ding caah cun income a tlawm hau. Income tlawm a hau i cucucu ṭha tein kan van ngeih i kan tuaktan thiam dingmi cu nuva in rian kan ṭuan i nuva in rian kan ṭuan tikah zei kan ti lai a nung kho fangfang kha kan si fawn. Laimi nih le fa tampi neih kha kan i forhmi a si fawn. Fa pali panga neih kha. Fa pali panga neih cu a ṭha kan ti natein sianginn kai tak tikah university college kai tak tikah reality in va cawmnak hnga ding kha the real world kan ka, ka ti lengmang mi ah khan a hram a thok in a dongh tiang khua kan ruat kho taktak lo. I kei kha insurance tuahmi ka si pah tikah kai fiangmi cu Mirang pawl nih cun fa pakhat hrangah hin ting khat he an i reserve mi a si. Kannih nih cun kha bantuk zong kha reserve kan tuah lo i fa kha kan nei sawsawh ti ko sih. Cucaah cun ka van chim duhmi cu hika zawn ah hin Laimi nih food stamp a ei e, Medicaid ei e, rian a ṭuan huam lo e ti khan in nehsawh ding a si lo i kha bantuk minung kha kan si zongah khan i nautat ding kan si lo kha bantuk dirhmun a dirmi caah. Keimah zong hi ka van chim si ahcun atu Ka fapa hi scholarship a ngah lo, a qualify lo. A ruang cu kan income nih a lonh tikah kan qualify lo. Asinatein zeidah si university college van kai ding a van si taktak dirhmun tikah zeidah a si ti si ahcun Kar kan van hlang, kum khat hnu kum khat thil a van kal i kan caan zong a van phak ve tikah zeidah a si? Scholarship a ngah ti lo. US ram ah thil ummi cu anmah nih pakhat khat pahrang an i neih i cawnnak lei ah, fimthiamnak lei ah an expert la law si ahcun kha zawn ah khan scholarship an hmu kho. Uh, ka sa lei ti bantuk ah maw an thiam la law si cun scholarship an hmu kho. Kha pawl kha kha bantuk khan kan fale pawl kha an si ṭung lo i zeihmanh thiamnak kha an nei lo ti ko si. An i fiang fawn lo. Subject zong zeidah major ka lak lai timi zong an i fiang fawn lo. Kha bantuk kha 99 zakhat lakah khan 90% 95% deuh kha minung kan sining kha a si kan fale sining ah. Pahrang taktak a neimi ai fiangmi pawl hi an tlawmte. Le kha bantuk a si tikah thiamnak taktak in a ṭhuchun taktak in a nungmi kan fale an si lo tikah scholarship kha thiamnak in khan an ngah kho ti lo. Sihmanhsehlaw kam khat lei in harsatnak lei in income tlawmnak lei in cun ngahnak ding kha US ram ah state dang zong nih khan neih cio a si. Indianapolis kong ka chim a si ahcun 21st Century Scholarship. Mah cucu thong 30 le thong riat in thong 40 le thong riat thong 50 tiang mah cucu bawmh a si. Cucaah cucu cu bawmh lo cu scholarship cu ngah ṭung lo i vei zei kan ti lai kan pawcawmnak khan le rian thi dengmang kan ṭuan fawn bill le pek khim lo nung fangfang ten kan nung ṭung. Cu bantuk kan si tikah kan fale nih scholarship an van ngah taktak fawn lo tikah khan nu le pa kha a taktak cu dirhmun chia in university kainak dirhmun van phak tikah khan kan sinak nih a phan ti lo. Cucaah cun the real world kha kan ruah taktak a haumi si reality kha mu kan ruah taktak a hau. Cucaah cun kei cu Laimi ca advice hika hin Indianapolis ummi ca chim ka duhmi cu food stamp ngah ding nan si zong i nautat duh hlah u. Nuva nan si ahcun pakhat nih a herh si le rian ṭuan ko seh. Fa tam deuh a neimi an si ahcun University kai sianginn kaiter kha le kan duh ṭung hna. Khi hi kan dirhmun nih a phan lai maw? Ka fanu ka fapa hi pahrang ngei in a thiamnak in scholarship a ngah kho lai maw timi kha kan zoh a hau. A ngah kho lo ding a si ahcun other option cu zeitindah hi 21st century scholarship ti bantuk a harsa deuhmi bawmhnak scholarship hi ka ngah khawh lai timi kha fim kan tein choice i tuah thiam a hau. Mi dang sasawh nih rian a ṭuan huam lo school ke thathu ti bantuk food stamp te pawl Medicaid te pawl a duh menmen D party cu ti bantuk menmen kha the real world a si lo. Kha bantuk khan an ti zong ah holh lo te zong in nan um ko lai le i fahsak hlah u. Zeidah na family caah a biapi? Zeitindah ka handle lai? Zeitindah real world ah ka innchungkhar he kar ka hlanpi lai timi kha biapi. Cucaah cun na fa kha a ṭhuchun taktak lomi a si i scholarship kha amah fimthiamnak le a parhrang in a ngah khawh lo ding a si ahcun advice kan pek duhmi hna hika hmun ah ka chim duhmi cu pasal le nih an ṭuan si nupi le kha ṭuan loin um ko u. Cucu a ṭhatnak cu hi scholarship he nan hmuh lai. Fa pathum pali neimi kan si tikah fa pakhat te lawng hmanh hi scholarship ngah loin cu Bill nih netmi lawngte ei chombar chom bak in a lungre theimi lawngte kan si hna. Cucaah cun mah hihi biatak in Indiana ummi nih cun vei a ruah zia, choice tuah zia kan thiam hau. I nautat hna hlah usih. Zeitindah kan family, kan miphun hi nautat lo tein kan i sersiam lai, kan i sersiam khawh lai timi tu kha biapi. Mah cucu kei zong ka fapa he ka tlolh le vava ka tum ve, ka lungre thei. Sihmanhsehlaw atu ka fan nu deuh, a hniang deuh nu tu hi Covid lio ah khan rian kai rak dinh karlak a si tikah anih hi a ngah ve. 21st century hi a ngah. An hniang pahnih an um. Cu zong cu zeitindah kar ka hlanpi lai timi khi ṭha tein ruah hau. Kan nupa in rianṭuan in university ah kan kaiter kho taktak lai maw? Asilo a si ahcun kaiter khawh lo cun zeitindah hi bantuk bawmhnak ngahnak ding caah hin thil kan tuah lai timi kha mah khakha cozah thil fir a si loin the real world ah a nungmi kan si. The real world ah fa a neimi a cawmmi kan si caah mah khakha zeidah kan i thim lai timi kha vei nu le pa nih ṭha tein a ruah zia kan thiam a herhmi kha a si. Le mah te cu tu atu ka van chim duhnak a ruang cu atu lio cu graduation week day month a si. Cu tikah a graduation mi zong a graduate mi zong an tam. Cu he pehpar in khan graduate mi pawl van hmuh ah khan cun fimcawnnak he lung he van tho i a cheukhat a tlolh mi zong hi bantuk scholarship ah tampi kan um lai. I zeitindah a tlolhmi hna nih sok ding a si ti bantuk Tete zong hika ah hin hika ah hin barcode ka langhtermi te a um i hi barcode ka langhtermi te ah hin information hika zawn te nan scan a si ahcun information hika hin lak khawh a si. Mah kha atu lio ah fa le tang sarih tang riat a tang a simi paoh nih cun mah khakha nan innchungkhar dirhmun kha zeitluk dah a si timi ṭha tein i zoh in nupi le nih pasal le nih tuaktan zia kan thiam a herh. A ruang cu Laimi cu a rum tukmi kan si rih lo. A rum tukmi kan si rih lo i i nautatnak menmen in kan um ṭung i kan fale sianginn kan kaiter khawh ṭung hna lo i university college kan kaiter khawh ṭung hna lo i khi rianṭuan huam lo eh food stamp ei duh eh ti sawsawh i biachimnak sawsawh in donghter i fale zong sianginn kaiter khawh ṭung lo ti bantuk nak cha khan cun zeitindah the real world ah kan family kan kal lai timi kha a biapi. Cucaah cun hi option te hi tulio graduation day hrawng a si caah khan mah te cu kan tlolh lo ding ah innchungkhar tuntuk khuasaknak ah zeitindah nu le pa rian kan ṭuan lai, kan i kianh thiam lai ti bantuk te kha zohthiamnak ding caah khan a pakhatnak bik ah hika hin scholarship kong he pehpar in van share hmasat ka van duhmi a si. Le hika hin a pahnihnak ah tlawmpal te van langhter ka duhmi cu hika hin si ka hin Now, is your background, are you a is your background boxing? What was your childhood like? Take me to the beginning, Josh. Take me to the beginning. When I first got here, man, you know, I always want to be a pastor, you know, a preacher and things like that. But then I, you know, we got it wrong. All right. Hika zawn ah hin Joshua Van kong ah hin hika zawn te ka interest ngaimi a si. A ruang cu Joshua Van hi kan theih bantukin nihin ni caan ah UFC champion, flyweight champion a si. Sihmanhsehlaw amah nih a rak chimmi cu pastor si ka duh, preacher ṭuan ka duh timi kha rak chim. Asinain a cawlcangh ning kha ai van theih taktak. A chim tawnmi cu sian a kai lio ah bully an tuahnak kong, ai vuaknak kong, vei experience kha a chim ṭheo tawn. Ai vuaknak ah hin a sung bal lo. Pakhat pa tu he an i vuak i a lungdong kho ti lo le a donghnak ah keimah nih a sungkhan ka pek a timi kha kha bantuk a chimmi te pawl zong kha kan theih lai. I reality ah a van kal ning dan kha kan van zoh taktak tikah vuak kha a rak guatana mi a si. I a hnu ah atu bantukin a tawinak kan chim si cun UFC champion ah ai chuah. Ka chim duhmi cu minung hi quality timi hi Pathian nih an kan rak pekmi kan rak nei cio ko. Tlawmpal te cu kan rak nei cio. Sihmanhsehlaw cu quality phawṭho khawhnak taktak ding caah hin cawnnak hi a rak herh. Le Laimi nih kan ti tawnmi cu ka pom lo ngaimi cu doctor te pawl, pastor an si ah doctor te pawl zei kan ti lai biaknak kong kan chim a si ahcun thlarau a biapi, Pathian hngalh a biapi, doctor te pawl va si len a doctor degree te pawl va si len cun cawnnak le cawnnak sang pipi neih ṭung i ti bantuk in khin a cawnnak sang kha mah kha thlarau he kan van tahchunh tikah kan compare tikah a compare zia le a lak zia kha kan i palh tikah zei kan ti lai thlarau lei kha hmak sang deuh kan van pek belen rit deuh kan van pek tikah khan kha bantuk fim cawnnak kha kan thlak tawn. Sihmanhsehlaw zei bantuk paoh hi support a si zong ah cawn a hau. Hi Joshua Van nih hin hi support UFC ai thonghnak ah hin tahchunhnak ah lak awk a ṭha ngaimi cu vawleicung champion pi ai chuah khawhnak hnga ding caah hin training tuah hlah sehlaw cawnnak ṭha tein nei hlah sehlaw cu cawnnak ngeih loin amah nu hrin nak lawng in ralṭhatnak sawsawhpi in ka ralṭha eh kai thawng ve lai eh cu kha bangi ti sehlaw kun chung a va chuak sehlaw teinak a hmu kho lai lo. Cucaah cun boxing a si ahcun technique, UFC a si zongah technique zeitindah a paih ning dan a kuat zei zeitindah a si timi a technique a si. thazaang zeitindah kan neih khawh lai timi pawl vialte kha teminnak in sikan discipline in neihnak in pehzulh tein consistency hawi nih tuah khawh lomi tuahnak in kha bantuk hawi nih hmuhpiak khawh lomi thil tampi a hlei in vei commitment neihnak in cu bantuk pawl tete in khan training cawnnak timi in khan a rak rami lawngte kha an si. Le cucucu hi Joshua Van hi ka van chim duhmi cu Kawlram ah khin um ko seh law cu bantuk suanyi cu a chuah kho hnga maw timi biahalnak kha a um. Cucaah Joshua Van hi kan caah zohchunh awk tlak ngai pakhat a si tiah ka ruahmi cu Kawlram ah rak um ko seh law atu bantukin a chuak kho lai lo. A ruang cu Kawlram cu ram ṭhalo a si. Fimcawnnak lei zongah a si ah support lei a si zongah zei bantuk hmanh ah cawnnak lei ah ṭhopṭheih ah an kan phakter kho lomi ram a si. Cu ram nih kan nunnak hi Joshua Van bantuk in vawlei cungah ṭhop hmanh a rak chuak kho komi Chin miphun kha mah khakha Joshua Van nih proof an kan hmuhsakmi a si i sihmanhsehlaw Chin miphun hi vialte Kawlram mi hi vialte mah cucu hman awk tlak loin kan sui ability neihmi kha quality neihmi kha karhter loin ṭhanter khawh lo dingin khan an kan tuahtu kha kan Kawlram cozahpi a si. Cu kan Kawlram cozah dirhmun ahcun Joshua Van cu rak ṭhang ko seh hi dirhmun a phan kho lai lo. Hi dirhmun a phak khawhnak cu ram ṭha a sinak nih a phakter khawh pakhat. A quality kha a pahrang kha ṭha tein ai hmuh khawh i kha a pahrang kha ram ṭha he pehtlaihnak ṭha tein alignment a van tuah i a van cawn ve tikah cun cu a quality cu vawleipi theih in top one ah a van langh khawhnak kha a si. Cucaah cun ka chim duhmi cu ram le miphun kong he hin pehtlai in ka langhter duhmi cu nihin ni caan ah pahrang kan nei cio ko, fimthiamnak kan nei ko, khuaruah khawhnak zong kan nei ko, thukpi in analyze tuah khawhnak zong a neimi pahrang a phunphun kan nei cio ko hna. Sihmanhsehlaw cu pawl vialte cu ram ṭhat lo tikah cawnnak kha ningcang tein kan cawn khawh lo tikah cu nih cun khuaruah ning kha ningcang tein a step by step in khua an kan ruahter kho ti lo. Thuk deuh in khua an kan ruatter kho ti lo. Sipuayi a si zongah ningcang tein khua kan ruat kho ti lo. Fimcawnnak lei i ṭhithruainak lei leadership zong a si ah kha bantuk vialte kha an kan block dih. Cucaah cun kan ram kha sifak ah kan i cang i cucaah cun thil te tuai tete ah khin ningcang tein kan hmuh khawh lo tikah a buai lo hnga dingmi issue tete tiang khin kan buai tawn. Nizan ah nizan ah CDF Hakha kah deih CDF Hakha i kahnak kong he pehpar in ka lung ah ummi content ka ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun Chin miphun le Chin miphun i kah cu kan miphun caah a poi tukmi a si. Ka lung a ṭha lo taktak. Zei ruangah ti si ahcun kan ram hi hi bantuk in hin 2021 hlan in hin behind the scene in politic politic behind the scene strategy in ralhrang nih kan mit an kan rak huh cangmi kan si. Cuticun nihin ni tiang ah Laimi nih ai hmu fiang lomi kan tam tuk i a ram thumnak kan kalmi zong hi ram a zamtak ti bantuk menmen a chimmi tampi khi nihin ni ah a pemh lomi kan tampi rih. Khi pemhnak ding caah nihin ni ah Pathian nih an kan cawnpiak ṭhan i kan ram ah dothlennak a van um ram thumnak nih kan van support tikah khi pawl tete zong khi duhsah duhsah in kan van pemh cang lai ti khi zumhnak ka nei. Pathian nih hin step by step tein an kan cawnpiak tiah ka ruah. Nihin ni ah kan ralkap hna an i rem lomi tete zong he ka ruahmi cu kan i rem lo. Asanatein hi zong hi Pathian nih step by step tete in cawnpiak an kan duhmi um caah salai timi ka ruahmi a si. Ka van chim duhmi cu atu bantuk thil zong hi dothlennak a van chuah tikah stress, depression, self conflict, personal conflict, group conflict ti bantuk hi a rak chuak te lai timi hi nan ruah ciami a si lai. Kei zong ka ruah ciami a si. Hi bantuk mah le mah i thahnawnnak timi zong a chuak te lai timi ka ka rak ruah ciami bak a si. Mah cucu nihin ni caan ah kan ton taktak. Kam khat lei ah Chin miphun kan vanchiat zong a si tiah ka ruah. Zeidah Pathian a lung kan tlinh lomi a um timi zong khi ka van ruah pah chih hi kong he pehpar in khan. Le ka van chim duhmi cu kha khan Chin miphun pakhat le pakhat i kah cu a poi ko ee ka van ti lio ah ka van hlet deuh ṭhan tikah khan pakhat deuh kha cu Zophei si ka theih ko nain pakhat deuh kha a nu Zophei si ka hngal ka rak hngal lo. Kha tikah oh mai kanmah le kanmah Zophei pei an si ko hi timi kha ka van feel deuh wow ka ti ka kharuah van har chinchin. Mah ka kha pengtlang min langh in pengtlang pakhat min kha langh i pengtlang pakhat kha hei cawisan silole pengtlang pakhat in pengtlang pakhat kha attack va tuah timi bantuk content in ca ka ṭialmi a si lo. Le keimah nih atu bantuk in ram pakhat ah miphun pakhat nih thil kan ton tikah a ṭhat lo zia cu lak hmanh ah kanmah le kanmah miphun kan si pinah zophei le zophei an si tiah a poi ning timi kha ka langhtermi a si. Kha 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 ka catlang kha sentence khi ṭha tein rel ahcun a fiangmi a si. Sihmanhsehlaw Laimi tampi cu ka chim tawn. Ca kan rel tikah a dihdongh kan rel lo. Ca kan rel tikah sentence study kan tuah lo. Kan rel le zeidah mah hi ca le hi bia chimmi hi the whole point, the whole main point zeidah a si, hi sentence nih a ṭial duhmi zeidah a point a si timi nain kanmah kan duh herhmi lei paoh in bianabia ah CB kan huat hna si ah khan cun CB lei huatnak kha direct in ca a chuakmi paoh ṭial colh, ṭhuat colh. CB lei minung an si ahcun CC lei bia a si ahcun khatakhan thil kha a kal. Ningcang tein zeidah a si timi a ruatmi hi kan miphun lakah khin zoh tikah khan kan tlawm deuh ngaingai. Le kha bantuk in khan content kan ṭial tikah zeidah a sentence nih a duhmi a si. The whole sentence, the whole body nih zeidah a duhmi a si timi kha kan hmuh lo tikah khan ka van chim duhmi cu buai lo ding a simi te tiang issue tiang khi kan buai. Cu tikah thil kan tlaih khawh lomi ultimate answer timi ultimate ultimate goal timi maw ultimate solution timi cu bantuk a donghnak i a phichuak a donghnak i yahlat timi pawl ultimate strategy an ti tawnmi pawl khi khi thil umtu dan khi Laimi nih kan pemh kho lo. Cucaah cun nizan ah peng le tlang kong te pawl hna langhter le chim hi a ṭha lo, puitlin lo a si ti bantuk in kan an ti. A timi zong an um. Cucaah cun zei bantuk thil paoh khi condition a um, situation, environment a pawngkam thil zoh thiam kha a rak hau chih peng. Peng le tlang lak a ṭhat lonak a um i kan lak tikah zei zawn dah a si, hihi zei situation dah a si le zei condition dah a lak timi kha mah kha a body kha zohthiam peng hau. Cucaah cun kha bantuk tiang in khan kan zohthiam lo tikah ca a si ah mi pakhat nih speed a pekmi a si tikah Lai miphun khi buai lo ding khi kan buai i kha bantuk ultimate solution, ultimate answer, strategy ti bantuk a fiang lomi nih khan cawnpiak phunphai in khan zeimaw caan ah cun an kan lak chin tawn. Le ca an ṭial le zeilo in khan aw hi bantuk level level an hngal lo timi kha le kan i fiang ko. Natein kha bantuk in khan cawnpiak phunphai kha a hngal lomi nih cawnpiak phunphai kha Chinmi lakah khan ka vei kan hmang ngaingai tawn. Le khi bantuk pawl vialte kan buainak, a herh lomi tiang kan buainak vialte khi zei ruangah dah si ti si ahcun vei hngalhnak, cawnnak kan rak bau ruangah khan a si. Cu pawl vialte cu kan ram a ṭhat lo ruangah a si. Ram ṭhat lonak nih hin pengkhat le pengkhat lungrual lonak an kan tuah i thil kha bantuk piatana issue tete hi zei kan ti la ai kalhmi a conflict mi hmanh khi phi khawh dingmi hmanh khi zei kan ti la phi phi kho lo a conflict lomi hmanh khi conflict um dingin piatana um dingin cun i fimter bantuk in Kha bantuk tete khan kan chim i kha bantuk a pawian thil pawl kha cu a chung taktak i thil kal ning dan, khuaruah ning dan, a step kha a tlai kho lomi nih zong nih nuhrin thluak nuhrin in kan rak chuah le cangka tein thil ṭhalo cu zeidah a si tuah ding ti bantuk automatic in kan theih bantuk in khin zei kan ti la a pengtlang cawi pengtlang min thlir te pawl a ṭha lo ti bantuk cu ahopaoh nih theih cio a si. Sihmanhsehlaw khi pin lenglei ah zeitik hmunhma le zeitik caan ah dah ti bantuk a step le a condition a situation kha bantuk ah khan kan rak bau cang. Le cucu tahchunhnak ah tuzaan caan ah ka van lak duhmi a si. Le ram ṭhat lonak nih hin kan miphun hi an kan tuai tam tuk ee. Uh, zei kan ti lai. Hi ram ṭhat lonak hi nihin ni caan ah hin dothlennak kan tuah tik ah hin mah cucu kan lungfah khunnak kha a si. Thil atu ka chim bantuk khan pengiazi timi fimcawnnak timi lawng nih top leader hruaitu sinak level kha a phakter khawh. Khuaruah kauh khawhnak a phakter khawh. Cu bantuk cu an kan block dih nihin ni caan ah. Cu tikah zei kan ti lai? Miphun karlak ah kanmah le kanmah karlak ah buaibainak, i hmuh thiam lonak tete hna kha a rak chuak i a herh lomi tete ah khan kan buai. Le ahodah miphun le ram a daw ti tikah khan ahopaoh nih kan dawt cio kan ti ko lai na te khan a bik cu understanding timi kha a root taktak kha a source taktak tiang kha understanding ngeih khawh ding kha a biapi. Cucaah cun talk show ka tuah ka ti lengmang mi hi Chikhat lo tein ah hi thil kong he biaknak a si ah nainganzi kong a si ah bia ka ruah hna tikah mah hi kong te hi kan simpiah tuah ti menmen lawng khi kai target mi a si bal lo. Ka kalpi mi cu kan miphunpi nih hihi an kan ruah tikah zeitindah a min kan ce deuh lai. Hi an kan chimhmi nawleih ti hi theih lawng si loin Khi pin lenglei ah zeitindah kan i nunpi lai, kan khuaruahnak, kan mindset ah siseh, zeitindah a puitling deuhmi a mature person kan si khawh lai timi lungput he strategy he uh, target he mah biaruahnak he ka hei tuah tawn lengmang mi kha a si. Le cheukhat zeimaw nih cun atu bantuk biaruahnak hna ka hei neih tikah khin uh, khi popular sawsawh duh menmen zong ah khan a ruatmi zong kan um lai. I khi bantuk pawl kha cu zei a si khom ah target discipline uh, principle kan i ngeih cang tikah zeidah a ra lai timi cu kan theih i khi bantuk pawl kha a biapi ah ka chiahmi kha a si lo. Natein tuzan caan ah ka chim duhmi cu kan ram a ṭhat lo tikah hi bantuk tein thil hngalh hngal hna usih. Cu kan hngalhmi cu i ṭhanpi hna usih. A mature person sinak ding caah i ṭhanpi hna usih. A ruang cu kan ram a chia kha tuk ruangah fimcawnnak kan cawng kho lo. Cu ruangah hi bantuk te tal in educate kan i pek hau timi thinlung in mah hi ka tuahmi kha a si. Mah cu zong cu lungfahnak in ka rak tuahmi a si. A ruang cu cu hlan nizan nai tan te zong khan ka chim. Ka chimmi cu zeidah a si ti si ahcun keimah zong siang ka kai lio ahcun tang nga ka si lio tein bata sungin ka hei awng peng i uh, top 1, 2, 3 ka va ngah khawh lo zongah punghman tein uh, bata sung ka awng peng. Kha tikah khan laksawng ka hei ngah peng. Tanghra ka kai tiang zongah tanghra ka kai lio zong ka chim bantuk Thantlang ah 99 2000 lio kha lio tan ah khan Kawlram chungah Aung San chia cem a si i mah le cun Thantlang Athaka chung zong in minung pahnih te lawng kan rak awng ko. Le ka hei chim duhmi cu kha bantuk khan a si i kan major kha si in kan kai la kan ti te kan kai kho ti lo. Kan lung a fak. Aw hitin maw kan rampi nih hin kan duhmi cawn duhmi cawn khawh lo in hin an kan block timi kha kan i fiang, kan hmuh fiang. Cucaah cun lungfahnak fakpi kan ngei. Cu lungfahnak fakpi kan ngeimi understanding kan neihmi nih hramthukpi in understanding kan neihmi nih zeitluk in mi nih an kan sawi zongah emotional sasawh in a ṭhu i a dir i tlang a au i bia a chimmi kan si lo caah voi voi khat lo te an kan hmu i an kan sawi sawhmi le voi voi khat lo te ah kan channel a van hmu i zeilomi nih bia an chim tikah duh dohnak tahchunhnak CNA a doh eh cu kha ba ngia a timi zong tampi an um ko. Nain kha bantuk pawl tete zong an si tikah aw an hmuh thiam lo bia a si ka hei ti ko hna. A block zong ka block hna lo. A ruang cu hi bantuk minung hna pei kan miphun lakah educate pek a herhmi cu an si cu timi kha a hram a thok tein kai rak nunpi ciami, ka kalpimi, kai rak fian ciami kha a si. Cucaah cun a dang bantukin tin doh le zei loin hei block men ti bantuk uh, thil yohtayet in thil a cang in thil a tuahmi ka si lo caah yohtayet in ruah lopi in thil a ṭhek ah ka tuahmi an um zongah kha bantuk pawl vialte kha ka thinlung in ka ruahnak in defend kai tuah khawh dih ciami ka si. Natin zeimaw cu ai nolhmi an tam tikah ai nolh deuhmi cu voikhat voihnih tete cu a hi hi cu a fiang lo ngaimi tiah an ca in ka ruah i leh ṭha ko ka timi cu ka lehmi tete hna zong khi an um pah tawn. Le mah khakha tutan ah cun zeidah hi ka channel nih ka kalpi duhmi a si, zeidah kan lungfahmi a si timi kha vei kan miphun kongah hohmanh ai ṭhen khomi kan um lo ruangah khan mah cucu hi tuzan caan ah hin mah hihi fimcawnnak kong he pehpar in khin quality ṭha ngeih a herh zia ka van chim duhmi a si i cu quality ṭha neih khawhnak ding caah cun kan ram a ṭhat a hau. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang kan ram a ṭha lo. Cucaah cun cu kan ram a ṭhatnak ding ahcun vawlei dongh hlan lo tiang kan doh peng khi a herhmi a si. Cu kan doh dingmi lam tu cu ni le caan le condition situation timi dirhmun hi khua le caan hi ai thlen lengmang caah kanmah cio zong kan si ah hruaitu zong a si ah thil le sining hoih in khan strategy cu thlen le kalpi kha a hau lengmang te ding kha a si i sihmanhsehlaw kan ram a ṭhat hlan lo tiang miphun pakhat ram pakhat ai neihmi kan si ruangah kan doh a hau. Cu lo si ahcun zeitik hmanh ah Chin miphun chungin quality ṭha a chuak hnga dingmi kan chuak kho lo. Nihin ni caan ah Joshua Van nih hin zeitluk in dah Chin miphun vawleicung lakah a sifak cemmi, a chiakha cemmi ram te zong in vawleicung ah a sang bikmi ram ah top one a chuah khawh ko timi kha Baibal ca chungah kan hmuh bantukin na, na semnak cu fa hmanh seh law timi kha mah kha Joshua Van nih an kan proof bak. Cu an kan proof mi cu Bible lawng si loin nihin ni caan ah vawlei lei dirhmun zong in kan cozah pi nih zeitluk in dah an kan block timi kha tuzan caan ah van chim ka duh. Le Joshua Van kong ah khin mah kan quality kong kha van langhter ka van duhmi a si. A pahnihnak ah Joshua Van kong ah hin van langhter ka duhmi cu Laimi nih tahchunhnak kan lak tawnmi ah tuan deuh zongah khan ka van chimmi ka van cawh hrolh pah. Tahchunhnak kan lakmi hi kan thlen bak a herh tiah ka ruahmi cu kan pastor te hna an si zongah cawnpiaktu hna nih an cawn an kan cawnpiak lengmangmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak lei kong ah hin an chim tawnmi cu khi a bik in a piangthar deuh pawl kan ti ko lai hi pawl hmurka deuh in a chuak ṭheo tawn. Ṭha tein stable tein principle ngei tein ningcang tein a nungmi experience a neimi nih hin cun zei paoh hi a piangthar lo kan ti ko zongah a mature person a puitlingmi nun in an nun tikah bia he an i sum kho deuh. Natein a piangthar deuh timi pawl nih hin experience a tawi an neihmi a tlawm tikah vuk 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 tiin an thinlung chung a chuakmi paoh kha chim an duh tikah hin an bia he a kha ṭheo tawn i a linsa ṭheo tawn. Cu bantuk hna deuh sinin a chuak tawnmi cu fimcawnnak kong ah hin atu bantuk tuan deuh ka chim bantuk khan atu doctor le fimcawnnak te pawl zong ngeih a herh lo. Doctor le fimcawnnak te pawl catang sangsang nakin thlarau ngeih a ṭha deuh ti bantuk te pawl khi chim a si tawn. Kha bantuk in khin tahchunhnak kam khat lei ah lak khawh a si ve mi cu fimcawnnak a ṭha lo. Pathian kan duh ko ahcun a za ko timi mah khakha zawn kha le pakhat deuh ah kha bantuk in khan kan lak ve a si ah khan cun zei kan ti la fim fim cawnnak le cawn ṭung lo a hrut ciami le rak si chinchap fawn ṭung ah khan cun bialo kha a si cang. Tahchunhnak ah khin vei mi teinak ding caah khin van lak awk zong khi a ṭha ti lo. Cu dirhmun cu a si. Sihmanhsehlaw ka chim ṭheo tawn. Paul nun khi lak awk a ṭha tukmi a si. Paul cu cu hlan ah Khrihfa dohtu bak a si. Sihmanhsehlaw anih cu cathiam, mifim a si. University ṭha ah ṭha tein sian a kai i mifim bak a si. A fim tikah bochanmi a si i cu ve bantukin Khrihfa hremtu zong a rak si ve. Van chim duhmi cu a cawnnak kha a rak nei cang. Cawnnak a neih tikah kha cawnnak a neihmi le Pathian he an i ton tikah cun cu cawnnak a neihmi quality le Pathian nih a pekmi thlarau fimthiamnak ai ton tikah cun ahohmanh nih an tluk ti lo. Jesuh Khrih zultu pawl, Peter te pawl zong nih an tluknak an ai ti lo. Mah khakha a si. Cucaah cun kan pastor le cawnpiaktu te pawl hna nih hin zei kan ti lai? Doctor fimcawnnak te pawl a herh lo, Pathian kan hngalh ah a za ko. Ti bantuk khi cu a niam tukmi khuaruahnak a tling lomi ruahnak a si. Cawnpiaktu a simi nih kha bantuk hrimhrim cawn ding a si lo. Cucaah cun kan chim deuh hnga dingmi cu Pathian bia zong cawn ding, thlarau zong tinco khawh i zuam ding, vawlei cungah fimcawnnak zong vawlei lei secular fimcawnnak a si ah Bible lei a si ah Bible lei a interest mi nih Bible lei, secular lei interest mi nih secular lei fimnak kawl ding. A ruang cu Pathian nih vawlei hi a sermi a si i kanmah le color cio tein an kan pek, an kan chiah timi kan i fian ding a si. Thawngṭha chim lawng hi Pathian bia chim a si lo i nihin ni caan ah Joshua zong nih Joshua Van zong nih a hram a thawk ahcun preacher si ka rak duh a ti ko. Asinain Pathian nih color a rak pekmi cu hmunhma a rak pekmi cu pulpit hmai ah dir in thawngṭha chim si loin UFC kha a rak si diam ko cu. Mah kha Pathian nih a pekmi hmunhma a color a si. Cucaah cun minung kan color hi kan i sawi tawnmi hi mah hngal lo bak si ka ti tawnmi a si. Color ka tahchunh tawn. Kan color pahrang kan neihmi zeidah a si? Mi pahrang a soisel ngammi cu zei bantuk minung dah kan si timi khi kanmah le kanmah self examine kan i tuah lo bia tu a si. Pangpar in ka tahchunh tawnmi cu pangpar cu a sen, yellow color ti bantuk, red color ti bantuk a phunphun color a um. Cu color pawl cu panchian ah kan zoh tikah color phunphun in a um tikah ai dawhnak a lang. Color minung hi pakhat pi lawng vawlei cungah pastor Pathian rian pi lawng khi va ṭuan dih hna sila a zei cu dah khoika hmun ah dah mission rian cu kan va ṭuan hna. Pastor rian pi lawng khi color pakhat in vawlei cungah dir dih hna u sih law aho nih dah sizung rian ṭuan lai? Aho nih dah construction inn a sak lai? Aho nih dah lam a remh lai? Zeitindah nifatin rian kan ṭuannak, kan umkalnak, kan company phak khawhnak ding caah lam a rawkmi hleithlak vialte khi aho nih dah a remh lai, a tuah lai? Cucaah cun khi bantuk vialte khi ruah tikah zumtu lawng si loin zum lotu hmanh khi Pathian lamkaltu an si ka tinak kha a si. Pathian lamkaltu zumtu hna ca zongah ṭhahnemnak, nifatin kan paw cawmnak ding caah, umkalnak ding caah an kan rak tuahpiaktu an si i zum lotu ca zongah an si ṭhiamṭhiam i Pathian nih a sermi hi vawleipi a ṭhanchonak hnga ding caah karhlannak hnga ding caah khan Pathian nih cuticun hmun le hma te an kan pek ciomi a si. Mah khakha Pathian a duh tukmi nih cun Pathian an duh caah khan a ṭha ko na tein Pathian nih a ser ning a body pi le color an kan pek ning he ṭha tein thleidang loin hngalhnak a nei lomi nih cun Pathian leilawng kha an ruah tikah Pathian lei i i pekchanh lawng an van chim cang. Pathian nih a pekmi kam khat le vawlei lei ah doctor lei te pawl kan ti lai maw, engineering lei te pawl kan ti lai maw, kha bantuk pawl kha a nge ta deuh bantuk phunphai, Pathian a hngal lomi bantuk, Pathian thluachuah a tingco lomi bantuk, Pathian pumhnak ah Khrihfa upa maw rian a ṭuan maw, Bible sianginn sianginn kai ti zong Bible sianginn va kai lawng kha Pathian nih dawt le Pathian a hngalmi ti bantuk, Pathian thluachuah a tingco deuhmi bantuk, a dang rian paoh khi Pathian rian a si lo ti bantuk, kha bantuk in khan khua kha kan ruah tawn. Cucaah cun ka ti tawn, zei thil paoh hi the whole picture zoh thiam a hau timi kha ka van chim duh. Le hika zawn ah hin hmailei ah kan preacher te pawl nih khoika hmun paoh ah tahchunhnak an lak a si ahcun fimcawnnak he nehsawh in chim ti hna hlah usih ti khi chim ka duh. Nehsawh nehsawh ti chim kan chim ti ah khan an ruat men lai lo. Sihmanhsehlaw indirect in cawnnak te pawl hna a hau lo piangthar ah a za kan ti si cun indirect in Pathian nih fimthiam ding in ṭhannak an kan pek mi a si i cucu indirect in doh he khan ai khat cang. Khi bantuk pawl vialte kha Pathian nih color pek ning dan, pahrang an kan pek ning dan, hmunhma an kan pek ning dan kha kan theihthiam a hau timi khi hika zawn tahchunhnak pastor te nih an lak tawnmi kong he hin pehpar in van chim ka duh. Cu ka chim duhmi zong cu Pingngeyi fimcawnnak education kong he hin ai pehtlai ruangah hin mah hihi ka van chim duhmi a si i color Pathian nih an kan pek ning cio. Joshua Van zong nih thawngṭha a chim ning dan hi Pathian thawngṭha a chim ning dan, Pathian nih thim miphun Chin miphun an kan van cawisan i hi bantuk in vawleipi theih in thil a van canmi hi pulpit cungah dir i Bible kau in thawngṭha chim khi a si lo na tein phundang in Pathian thawngṭha chim ningdan kha a rak si ve ṭhiamṭhiam. Cu bantuk in cun kan chimrel thiam lomi, kan hmuh khawh lomi thil kha tampi vawlei cungah a um i cu bantuk tete cu kan thleidan thiam a hau timi kha Joshua van a nun he hin tutan ah hin van chim ka van duhmi a si. I minung tampi cu ralṭhat ngang ralṭha ngai in chim le rel kan hmang i ralṭha ngai in a cheukhat nih cun raltuknak kong a si cun raltuknak kong zongah kan chimrel ko lai. Sihmanhsehlaw Daw Aung San Suu Kyi zong nih nizan nai tan ah a chimmi ka ngeihmi cu Pingnge i tel lo i ralṭhat cu ṭih a nung tuk very dangerous a ti. Pingnge cawnnak hngalh loin hi nu hi pa hi ka tei la maw tei la lo maw ti zong hngalh lo i a thiam tukmi pa kha cawnnak ngei lo bak i ralṭhatnak sawsawh i zuanhnawh timi cu ṭih a nung tuk. Kam khat lei cun hruh a si. Cucaah cun pingngia timi cawn khi a rak biapit ning dan. Cucaah cun tuzan caan ah ka chimmi hi zei kan ti ralchiat ralṭhat ti lawng si loin pingngia lei kap zong in kan ram a chiatnak zong nih zeitluk in an kan hnursuan timi bantuk kha bantuk kemh chih in khin vei tlawmpal te ka van langhter duhmi a si. Le mah khakha Joshua Van kong he pehpar in van siseh law Pingngia kong zong ah. Le hika hin CDF kan nau le nizan nai tan ah ai kapmi kong he hin tlawmpal te van chim ka duhmi cu kei zong ka lung ṭha ve lo i nizan ah khan ka ca kha ka hei pawt. Ka pawt tikah vei Atu bantuk tete in khan peng le tlang kong chim le rel a ṭha lo ti bantuk tete zong kha hei um. Le kha bantuk pawl kha cu ka content tu kha zeidah ka sawh duhmi a si timi tu kha na fian lomi kha a si i tuzaan caan ah hin mah hi zong langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi bantuk thil hi ni nikhat ah kan ton te lai timi ruah cia a si. A ruang cu US ram ah hin kan rak phan hna i Laimi nih kan ton lo kan ton bal lomi stress timi, depression timi, trauma timi kan ton. A intuar zia kan thiam lo. Cu bantuk cu zeitin dah a handle ning timi nawleih zong kan nei lo. Cu tikah cu hlan deuh vak te ahcun mah le mah nunnak tiang ai rak lami khi tampi an um. Nihin ni caan ah kan ram chung bak ah dothlennak a van chuah tikah hin cu bantuk thil in vawlei cung a ummi Laimi nih stress kan ngahnak tampi um te lai i a bik in kan ralkap hna nih hin stress, depression, trauma an ngahnak tampi um te lai timi hi ka ruah piak cia vemi hna kha a si. Hi bantuk a um tikah i kahnak zong hi a chuak te sual lai timi kha ka ruah ciami a si. A ruang cu trauma hi tete pawl thil hi zeidah si ti cun ralkap leikap in a cang tawnmi cu ral fak tuk in an i tuk tikah cu bantuk dirhmun ah zei kan ti lai tahchunhnak pakhat kan lak a si ahcun harsatnak fak tuk an ing. Asilo an ral tuknak ah an mithahnak te pawl hna maw fak tuk in zohchia tuk ṭihnung tuk in thil a cang. Cu bantuk dirhmun ah khan a phunphun in kamkhat lei cun mangchia hna an manh nightmare timi khi bantuk a si. Kha bantuk an si tikah trauma an ngah. Stress timi cu short term a si, present. Depression timi cu long term a si, past a si. Past thil in thil a rak cang i duhsah duhsah in ai uammi. Stress cu ruah lo pi in thil a van cangmi kan thinphanmi kha bantuk kha a si. Le extreme stress te pawl hna cu atu i thil a cangmi pawl hi ka zoh tikah hin extreme stress timi deuh khi a si in kan ka hmuh. Extreme stress timi ah khin i nautatnak, ningzah tuknak, lungfah tuknak extreme stress timi hi tutan thil kan tonmi cungah hin kan naupa Za Cung Lian nih hin a ton rua tiah ka ruah. Cu khawh cun Mirang nih an timi zeidah si ti si cun substance abuse an timi khi zeidah si ti cun substance abuse cu zurit te pawl, drug te pawl a rimi pawl deuh he khin tahchunh in lakmi a si. Sihmanhsehlaw mah cucu tuzaan ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun substance abuse timi cu zuri he kan tahchunh kan lak a si ahcun zu a rimi pawl cu anmah le mah control nak in khan an khuaruahnak kha a ṭhawng deuh cang. Anmah le anmah an i control kho ti lo. An khuaruahnak kha a ṭhawng ti tikah zei kan ti la ah zei Olympic bantuk ah teinak ka ngah lai ti bantuk phunphai khi khi bantuk lungṭhawn si loin zei kan ti lai control khawhnak a tlawm i cu an khuaruahnak a ṭhawng deuhmi cu zeidah si ti si ahcun ah zeihmanh ka tuah kho ti lai lo ti bantuk kha an khuaruahnak kha control nak nak in khan self control nak in khan a ṭhawng deuh. Cu bantuk nih a tei hna tikah mah le mah nunnak a lak ti bantuk lungdonghnak kha bantuk pawl kha substance abuse in a chuakmi a si. Le khika zawn ah khin thil a ummi cu minung hi zu kan ri lo, drug kan tawng lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk in self control timi nakin zei kan ti lai kan khuaruahnak tu kha a strong deuh tikah zu a ri lomi pa zong kha zu a rimi bantuk in khan kan um kho ve vawlei cungah. Cucucu substance abuse timi thil a kal ning dan he khan ai khatmi a si. Vawlei cungah cu bantuk cu tahchunhnak ka lak lai. Uh, nizan i ca ka ṭialmi ah pakhat pa nih uico uh, uico zophei zophei a si ṭung lo tiin comment a ka pek bianabia ah. Mah khakha thil umdan cu self control nak in khan zei kan ti lai a kharuahnak kha a ṭhawng deuh kan ti lai maw? Amah le mah control khawhnak a nei lo. Kha bantuk tete in thil fa tete in control khawhnak nei loin hmur laka an biachia kha chim a hmangmi cu thil ngan biapi position dirhmun an tlaih tik zongah khan cu bantuk dirhmun cu an si ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun kan hmur le ka tete in khin zei kan ti la substance abuse tuah a hmangmi substance abuse bantuk nuncan ai neihmi minung kha tampi kan um. Cucucu ka van chim duhmi cu ca kan rel tikah kan cawn tikah zei bantuk zei bantuk dah a kaan dah a si timi khi hngalh khawh kha a rak si. Cu bantuk vialte cu kan cawn lo tikah bia kan chim le kan holh rel le kan duh paoh kan chim le zei zawn dah hihi a step a si ti zong ve a kaan dah a hliah le caang kan thleidang kho lo. Le duh paoh in kan hei chim ko. Le van fianter deuh duhmi cu kha bantuk pawl vialte substance abuse a hmangmi khi zu cu an ri lo natein thluak a rimi pawl an si i mah control nak nakin vei vei an an khuaruahnak i vukti a chuakmi ruah lo pin vukti in a chuakmi nih a tei deuhmi pawl minung an si. Cucaah cu bantuk dirhmun cu ṭih a nung timi kha tutan ah an van chim ka duh. Le ve keimah nih cun an konglam cu ka hei thei tuk hna lo i online zongah khan an chimmi kha an ṭialmi kha nan hei hmuh cio ko lai. An pahnih in bochan vevemi an si. Bochan vevemi an si. Le sihmanhsehlaw atu bantuk thil a can tikah hin kan miphun caah vanchiat a si i kan ruah hnga dingmi cu vanchiat ti lawng si loin ruat deuh hna usih ti ka ruahmi cu ka duhmi cu zeidah Pathian lung kan tlinh lo, zeidah kan cungah a lungtlin lonak a um, zeidah kan remh a hau timi tiang in khin Khrihfa kan si caah kan ruah chih lengmang a herh timi khi tuzaan caan ah hin kan miphun nih kan tonmi kong he van chim ka duh. I pu hika hin Salai Sang Ling a si zongah cathiam bochanmi cu hlan tein CDF Hakha ah upa a rak ṭuanmi kan theih bantukin VP te pawl rak ṭuanmi ralkap rak bochanmi a si. Le atu i Za Cung Lian zong cu atu ah GS a si. Naitan te zongah khan a biachimmi keimah zong nih a video ka tuah. Ka zoh i a biachim le holhrel ka zoh tikah ah mifel a si lai tiah ka ruahmi a si. Sihmanhsehlaw minung timi hi vanchiat vanchiatnak ton timi cu atu bantuk hi a si i hmuh chung khawh le predict thai awk zong hi a rak ṭha lomi thil a si. A ruang cu a bik in ralkap pawl nih an ton khunmi cu hi bantuk stress an ngah tikah khan zeidah a si ti si ahcun zeitluk i miṭha mifel an si ko zongah Cikhat lo te ah an khuaruahnak kha a cawt i kha bantuk in zei kan ti la self control nak kha an khuaruahnak nih vuk tiin a tei sual ah khan cun kha bantuk in khan mi minung nunnak lak timi tete kha a chuak sual ṭheo tawn lengmang mi kha a si. Le hi bantuk thil hi phundang zong chim a si ahkhan cun ralkap bo ah ralkap nunnak ahcun zei kan ti lai khi direct kan ti lai maw? Direct in atu i thil a cangmi hi direct te ko a si. Hi bantuk in direct piin thil a cangmi zong tampi a um i indirect in thil a cangmi zong khi ralkap bo ahcun hmuh khawh le theih khawhmi kha a si. Mah cucu kan theih ciomi kha a si. Nihin ni caan zongah direct bantukin kan van tonmi thil kha a si i vei a poi ngaimi kha a si le atu i Za Cung Lian zong he Sanling kha cu cu hlan in mipi nih theih deuhmi kha rak si min ngei deuh rak si kan ti lai cu. Le amah tu hi keimah nih cun vei a nu he Zophei rak si kha Hmawngtlang a simi kha ka rak thei bal lo. Le mah hi cu ka rak theih pah ve a min kha ka rak theih bal ve mi kha a si. Le min ngei cia si kan ti lai. Le rianṭuannak tete zong zoh tikah hin a ka kam khat lei ah vei bochan awk a rak tlakmi zong a si i sihmanhsehlaw nihin ni caan ah khan cun an rian tete kha pakhat le pakhat an i vai thlengmi kha a si. Le kha bantuk dirhmun kha si i CDF Hakha chung zong ah hin ka hlet tik ah hin tlawmpal te cu a conflict nak tete hi a um pah in ka hmu. Cucaah cun transition a van um cuahmah lio te boruak khi a si kan ti lai cu. Le vanchiat a si. Sihmanhsehlaw mah hihi kan cawn awk ah a ṭha tiah ka ruahmi cu CDF ciocio zong nih kan i ralrin ah a ṭha tiah ka ruahmi cu CDF hi amah le a caan le a hoih nih a neih ve ruangah rak dir a si. I hrial awk zong a ṭha lo. Hramhram in a um komi kha um hlah seh ti zong sawtphet awk zong a ṭha lo. Sihmanhsehlaw kam khat lei ah annih cu permanent in ralkap caah ṭuan dingin ai rak timmi an si lo. Cu tikah kan ram hi kan tei colh men lai ti bantuk deuh zong khin emotional zong in khin ai tel chih lai. Le a phunphun a reason ruangah a rak dirmi kha an si i cucaah cun sau a rauh si ahcun Yawngsung tapung zongah maw kan i chuah sual te lai, kan hriamnam zong hi maw chuh khawh lo le fimtawl khawh loin kan i cang sual te lai timi khi keimah tal in kan miphun upa khuaruat kho nih cun ruahmi a si. Le atu bantuk thil tete thil a cangmi tete zong hin na meih a si timi hi CDF an si CNA upa ahopaoh nih kan ruah ding ah a biapi i kan i ralrin ding zong ah khan a biapi. Le caan a rau deuh thluahmah cang kan ruah ning bantuk zong in thil a cang ti lo. Cu hlan ah cun kum li kum nga zong kan tei lai ti zong kan i ti kan i ruah khawh men. Cucaah cun CNA zong kan luh lonak zong a si kho men. Sihmanhsehlaw kan nainganzi zong khi kan chapter thlen a hau ka ti bantukin zeitindah kan dir lai? Hi dirhmun hi kan miphun caah kan dir i kan miphun caah teinak hmuhnak hnga ding caah kan dir tikah zeiti tak in dah feihfuanmi dirhmun kan dir lai timi hi kan CDF upa pawl ralkap pawl nih ṭha tein kan ruah a herh tiah ka ruah. Le Thantlang zong an si ah, Hakha CDF zong an si ah transaction ṭha tein tulio he duhsah duhsah tete in an tuah cuahmah timi zong khi hmuh khawh a si. Retreat kan ti lai maw, retraining kan ti lai maw, kha bantuk tete zong kha an i sersiam cuahmah mi tete zong kha hmuh a si. I a ṭha ngai le kan upa le deuh lungfim deuh tu nih khin kan chungah zei thil dah a cang timi tete kha ṭha tein zoh le tawlrel khawh kan i zuam hau. Daithlanh lo pakhat le pakhat i daithlanh lo a biapi timi zong khi atu bantuk thil kan tonmi nih hin an kan cawnpiak lai. Kan pu le cio cungah mu CDF Hakha lawng nih an ton ti ai pat in khan lungawi ding a si lem lo. A dangdang zong nih CB lei zong an si ah kanmah CNA chung lila zong ah hmailei ah a cang khomi ṭhiamṭhiam a si. A ruang cu depression, stress timi zei kan ti lai post post trauma extreme zei an ti hme PSTC an ti i Mirang nih kha bantuk level te pawl ṭih a nung tukmi a si. Ralkap dirhmun ah hin a chuak duh tukmi dirhmun a si. Cu bantuk in an khuaruahnak future hope a um ti lo i an khuaruahnak a dongh cicet ah khan cun mi thah kha zei ah an rel ti lo. Zeitluk i miṭha le miṭha le mifel timi zong nih khan kha bantuk hope timi an neih ti lo bak ah khan cun a dih ko cang. Vampang kha ai kham cang. Cu tikah kha bantuk thil khi a cang ṭheo tawn. I mi midang va thah cu chim loin mah le mah nunnak i lak timi ṭih a nung tukmi hmanh khi khi tiang hmanh khi minung khi ai that i ai lami minung kan si hna. Cucaah cun cu bantuk pawl vialte thil a chuah ning dan hi vei a reason a tam tuk i nihin ni caan ah kan Chin miphun nih kan i khinhmi stress le depression le trauma he a nep temi a si lo. Cucaah cun ṭha tein miphunpi nih kan ruah a hau i kan ralkap pawl hna zong hi aa zaangfak an si ka ti. Zaangfak tuk an si. Cun hi bantuk thil a can tik zong ah siseh, atu a cangmi cung zong ah siseh, atu ah kan va theih lomi hna ralkap hna cung zong ah zeitluk in dah trauma stress an ngah lai khi pawl vialte khi kan ruahpiak hna a hau. Zaangfak tuk an si. Cucaah cun hi bantuk pawl vialte zei kan ti lai kan nunnak a rih nakhnga lo ding caah hin hruaitu zong kan samat a hau i biachimtu hna zong nih ca ṭialtu hna zong nih kan miphun nih kan temmi kan miphun nih kan i khinhmi thil rit tukmi hi a hlei in kanmah le kanmah in i. i khinhter chin ding a si lo. Mah cucu zeitindah Min Aung Hlaing nih hi tluk thilrit in an kan khinhmi hi a hriamnam a kuan lawng si loin a trauma le a depression le a stress timi hi ṭih a nung deuhmi a si i cu bantuk chunglei i kuan a simi hi minung kan nunnak ah hmuh khawh lomi kuan a si i mah cucu ṭih a nung tukmi a si. Mah cucu kan miphunpi nih kan liang ah kan i khinh dih cio. Ramchung a ummi kan si ah ramleng ummi kan si ah kan i khinh dih. Ramchung a ummi nih cun kuan he cu hmuh khawh lomi kuan he an i khinh chih rih. Kan i khinhmi hi a rit tuk. Cucaah cun hi bantuk hi kan mipi nih hin ca kan ṭialnak ah siseh, bia kan chimnak ah siseh, fawi tuk in kan chim lo ding a si. Zei bantuk thilrit dah kan i khinh? Zei bantuk hna dah stress an si? Zeitluk in dah stress kan ngah? Trauma, zeitindah loneliness, zeitindah guilty Mirang nih cun an ti ralkap pawl a cheukhat hna cu cyber survivor guilty an ti le ral an i tu an i tu le an hawile pawl an thih tikah an lungfak tuk. An lungfak tuk le anmah an hawi an thih ṭung i anmah an nunmi kha an siarem lo. Mah cucu thil pakhat khat keimah he ka dirhmun a hmaan rua lo vei thil sual ka tuah rua ti bang khin khi bantuk nun in khuaruatmi zong khi an rak um. Survey an tuahmi hna zoh tikah cucaah cun mipi nih hin kan hmuh khawh lomi leng in hin ralkap hna nih hin an rak feeling mi an khansa mi hi a tam tuk timi hi tlawmpal te hika hmun ah hin van share kan van duh ve mi hna a si i nihin thil kan tonmi hi a bik cu kan ralhrang pa nih fim cawnnak ṭhancho khawhnak ding caah vei an kan block i mah cucu nihin ni caan ah cu vampang cu boh kan i timhmi a si. Cu vampang bohnak ding caah cun a nilan kha kan miphun nih kan kawl a hau i cu nilan kan kawl tik ah hin lamthluan ah Mawṭaw kan mawngh tikah a destination kan theih a hau i mawṭaw kan mawngh tikah a karkalak zongah traffic tampi zong kan phiatnak um lai. Traffic kar lampi kan kalnak ah zei kan ti lai kan ruah lo ning in khin lam kilkawi ai kuihmi zong a um lai. Diltlang kan i suknak zong a um lai. Khakha mawṭaw a mawngmi bantuk he khan kan miphunpi i kan kar hlan ning he ai lo i pakhat le pakhat thilrit i pe hna hlah usih timi kha van chim ka duh. Le atutan thil tonmi cungah hin ka theihmi cu CDF Hakha zong nih ṭha tein ṭuanvo kan lak lai timi kha a si. Ralkap dirhmun ahcun atu bantuk dirhmun cu vei ṭihnung ngaimi a si i kha bantukin thahnak te pawl a tongmi kha cu thongthlak hngap an si ko. Lifetime asiloah a cheukhat cu tidan pekmi zong kha an um ko. Kha bantuk kha si. US ram te pawl ahcun kha bantuk kha military justice timi code nih ṭuanvo lakmi a si. Kanmah Chinram zongah anmah le law lei kha bantuk upadi lei a tlaimi nih khan an tlaih te lai i hi bantuk zawn ah hin a biapi tuk te lai kan miphun dinfelnak justice timi kong ah hin mitchia kha khua ka ruat tawn. Miṭhalo timi hna hi cu biaceih khaan hi a fawi te ko. Sihmanhsehlaw dinfelnak timi hi zei zawn ah dah dirpi a har ti si ahcun miṭha ti a ruah komi hna, cun voice power in mi influence a tuah tukmi hna, cu bantuk hna nih thil an ton tikah cu bantuk cung i thil cuai van thlai tikah ṭuanvo van lak tikah hin justice timi kalpi hi a har cemmi a si. Le kannih miphun zong justice, democracy, thil dik thil hmaan a doh i kar a hlang cuahmahmi kan si tikah hin hi bantuk thil kan tonnak zong ah hin amah le a sining tein ṭuanvo CDF Hakha an si ah CNA Chinland Council an si ah zei kan ti lai ningcang tein hi bantuk step tein khan an lak kha a haumi kha a si. Le zeitindah an lak lai timi cu anmah le policy kha a um ve lai i cu bantuk policy cu mithmai zoh loin minung pakhat mithmai nakin ka ti tawn vawlei mithmai tu hi zoh deuh ding. Mipi caah miphun caah rianṭuanmi kan si ahcun timi khi kan philh lo ding ah khin a biapi zungzal. I mah te zong cu nihin kan tonmi cungah khin kan miphun nih hmailei rian an ṭuan tikah an fairly in maw an justice in maw rian kan ṭuan nakhnga lo ding caah khan tlawmpal te van chim ka duh. Le kan van chim duhmi cu kam khat lei ah kanmah Zophei veve an si i kan dawt hna. I atu i Zacung Lian hna hi cu ka theih tawnnak ah anih cu vei pastor fapa atu ZPBA kan GS hlun a fapa a si. I zu zong kuak zong zeihmanh zong a zu bak lomi a si cu mu. Cu bantuk pastor fapa a sami bak nih hi bantuk thil a van tuah ko. Cucaah cun hi bantuk hi sual ti khi si loin khin vanchiatnak kan ton bak khi si kan miphun nih. Cucaah cun zeidah Pathian hna kan tlak lomi um hna timi khi kan miphun nih zei thil kan tuahmi dah Pathian hna kan tlak lomi um timi hi kai question bakmi a si. Le an innchungkhar cio zong an si an lungre thei ko lai. An ruah bak lomi thil si lai. Kan miphun le ram ca ka fapa nih ee rian a ṭuan ti ah an i lunghmuih tuk lio ah hi bantuk thil cu zeitik hmanh ah an i ruahchan lomi a si lai. Cu bantuk thil cu innchungkhar lawng nih si loin kan miphunpi nih kan ton tikah hin anmah pahnih cung lawngah khan kan khuaruahnak ah a um lo ding kha ka duhmi a si. Zeidah kan miphun nih kan ton, zeidah Pathian a duhnak a si timi hi tutan ah hin ruat chih hna u sih timi te khi ka hin van chim ka duh vemi a si. An kan ngaitu, a ka ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Siseh law, khah mah cucu tuzan ah ka siaherh bia te tlawmpal te miphun le ram sersiamnak ding caah quality hi a herh. Cu quality cu zeitindah hau, zeitindah kan neih khawh lai, zei nih dah an kan block timi kha vei van langhter ding ah khan tlawmpal te atu tan i Joshua van a si ah tutan Hakha kan tonmi a si ah tlawmpal te ka van langhter i ka van chim khawh tawkmi van si ve seh law ngaitu nan dihlak cungah kai lawm.